Burung hantu adalah makhluk malam yang penuh misteri. Burung hantu memiliki leher yang fleksibel. Lehernya bisa memutar kepala hingga 270 derajat tanpa cedera. Dia juga memiliki penglihatan tajam, matanya super fokus. Ideal untuk berburu di malam gelap. Bulu khusus yang dimilikinya membantunya tak bersuara saat berburu. Jika Anda mengetahui keunikan lainnya, silahkan tulis di kolom komentar ya.